Ayirradu Sidaamu manninna babbaxxeewo bayicho heedhine tenne qixxaawo harunsitinayire baalanka keere keeshshitinoonni daae bushsheemmo'ne. Sa'u lame lamala giddo Kalaa Baqqala Waayyu Sidaamu Dagoomu Dimokiraasete Millimillo sooreessi ledo assinoommo hasaawi qaangayite. Techono isi ledo babbaxxitewo xa'mo ledo shiima yanna adhineemmona huwatatenni harunsitinayinke gede shaqqillunni xa'mireemmo'ne. Dancha yanna ikkitonke. Kalaa Baqqala tenne layinki kiiro torbete qixxaawonke koyishsha ayirrisse shiqoottohura tenne qixxaawo la'anno manninna Sidaamu Dooni Neetiworke su'minni lowo geya galaxxeemmohe. Hawalle keerunni dayotto yeemmo. Anino lowo geya galaxxeemmo hawalle keere keeshshootto. Hawalle haaroo diro faranjehano iillishinohe. Maahoyye galaxxeemmo. Aanche kayisate hasi'reemmohu tenne haranchunni hasaamboommori no. Ati ilante lophoottowanna ma garinni poletiku giddora eoottota kayinse hasaamboommona kayi hala'ladunni hanni techo ise hasaambammora hasi'reetina poletiku giddora eate kaimu jammarte macciishshawo mannira woy la'awo mannira kulinke ayi. Maahoyye lowo geeshsha galaxxeemmohe. Tenne shiimunnino ikkiha ikkiro ane lopho'ya lainohunni saoommo doogonna harinsho akule saoommo. Teyo kayinni marichi hiitto asse kaeentinni poletiku giddora eate kayisinoerichi nooro qolate hasiisaha ikkiro duucha korkaatubba heedhanno. Hatte korkaatubbano diru dirunkunni kulummaha ikkiro dancha ikkitaha lawaae. Umihunni konni anje hee're poletikura na halaale hasi'rate. Poletiku yaa እንግዲህ mannu galanno garaati, hiitto assine gashshinayiro, hiitto asse halaalu hee'rannorooti duucha ninke budinni anfoommohu. Hakkuyi garinni ani anje lophummo woyte shiimare ninke widi manni raa konne bude seekke agadhawo manna Sidaamu lowo geeshsha afootto hige bude agadhawo halaale coyi'rawo afeokkiha nafunni ikkiha ikkiro afibbeelo Magano agure yee dallaa agure yeeti yoo aannohuna konninniiti lophinoommohu geerru coyi'ranna halaale coyi'ranna halaalu yoo aanna tenne anfanniiti lophinoommohuna tini uyitinoeti no. Hakkii sae kaeentinni wolu maati yiittoha ikkiro Sidaamu manni lowo sharrooti assinohu. Sharro assinote giddo Siaani Sidaamu wolaphote millimillo uyitanno rayinni kae lowo olaati olaminohu Sidaamu na hakkonni amadisiisame sase woradda kawa ka'a higge nooti Siaani mare iille uyitinooti lawishshu gede Bansi, Harooreessunna Harbagooni lowo olaati assinohu. Hatte yannara olu aana assinotenni Sidaamu ilamara iillitinoti lowo geeshsha gadacho iillitino, gadachamino, manna shinoonni, manna mundee dunnoonni, manna woshichu gede anfiwaati Sidaamaho yinanni manna mundee dunnanni rayinoonnihuna ani hattee qaaqqimmate hee're manna doogote shine tunganna manna gowa murranna laoommoti lowo geeshshaati giirtaati. Manchu beetto gowa mure tunganna manchu beetto mine fullowiinni haa'ne shinannita mine marre kaeentinni assi'ra noowa loosi'ra noowa qarra iillinshayti lowo geeshshaati raayitahona hatteenni kae raayitote na lowo bassaati woreo hakku Sidaamu assinohu sharro teo kullikki nafu ba'yoa nafu ikkiha ikkiro Sidaamu mundee dunnohu Sidaamu daafiraati na Sidaamu su'minniiti Sidaamu reyinohu hakkoye ikkino daafira lowo geeshshaati raa yaannohehu na hakki hakko bassi giddo'ya difulo yaa dandeemmo. Wolu Lophe kaeenti xa iille laeemmo woteno te ilama hakkeeshshi geeshsha mannu reyannansa manna Sidaamu su'mi mundee dunnanna ilantinohu sharronsano dikulloyi, sharronsanni agadhite ka'eentinnino dagankera ikkannore diassitino. Duucha woyte Sidaamu aana ikkannorinna Sidaamu aana harannori lowo geeshsha agarrayikkihunni agarrahunni woroonni ikkannaati la''attohu. Hakkoye ikkino daafira lowo geeshsha raa yaannohe na tini mayra dihiggino, tini mayra higa hasiisa hooggu yaattori lowo geeshsha surrete aana harannoha ikkanno. Kuni duuchu xa noo soorro Sidaamaho daggannora hasiissannoricho wodanunni qaaga hasiissawore assinoe. Hakkiino la'e ka'eenti xa tenne yannara la''atto woyte Sidaamaho yinanni ilama ise horontanni Sidaamimmatenni fulte budese habbe mayimmase habbe woshshinanniwiinni bashsho nafu no yine ka'neentinni gammantannihunni woroonni higge hadhannaati la''attohuna. Kuri kuri duuchu ise maara ikkanno yaannoti wolu wolu qole kaeentinni raayi haraati. Tini duucha lowo geeshsha xinxinchite ka'eentinni giddoonni bubbanna tenne tenne duuchatenni kaeeti poletiku giddo keeshshate woy poletika maara isi Sidaamaho woyyitaati maara daggaa yaate dandoommo. Danchaho xawishshikkira lowo geya galaxxeemmo kalaa Baqqala. Wonayitino kayisittonte gede Sidaamu buduyi galeyo, Sidaamu geerri galeyo, Sidaama halaalu koye ultimate truth yinayi coyi lowo geya foundation xintaho yaate galateno. Umo hakko halaalinni babbaxxeyo garinni giddokki hatti galteyo wole sharro assinanni woyte mannu reyanna laoottohu bassu giddo gede ikke giddokki galeyoota kayisoottona. Xa atewa galteyooti woy atewa woy babbaxxeyo manniwa shiimu manni giddo xa koye sharrote aana noora milli yaanni noohu Sidaamu haja laohunni noo manni giddo galteyooti tini ajuuja woy tini dancha Sidaamaho hexxo woy hedo wolu manni giddo woy hala'ladunni Sidaamu tenne ilama giddo nooha lawaahe nookkiha ikkiro maa lawahe qarru? Lamenta amadisiise qolatto. Danchaho. Hige afitto duuchunku konni deerrira iillinoha ikkoommeronna duuchunku tenne rayira dawammiha ikkoommero lowonta diqarramma. Halaalu coyi'rate ikkiha ikkiro duuchunku dawammiha ikkoommero manninke wolaphote iillino yaate dandiinanni. Na duuchu giddo no yaate didandiinanni. Sae sae kaeentinni guma afi'nohu manninke hiittoo budinni saino manna ikkinoronna hiittoo halaale coyi're saino manna ikkinoro mageeshshi geeshsha mundee baate saino manna ikkinoro afinoho dino yaateno lowo geeshsha kade kaeenti coyi'ra dandeemmo. Kayinni duuchunku sammi yiino, ee sammi yiino. Sammi assinorichi maati yinayirichooti lowontanni ninkera yaaddo ikkankehu. Hakkuye afinohu, hakkuye ilama afi'nohu wolu assinori nookkiha woleho soqqame kaeentinni dayi gashshootira soqqame kaeentinni umosi haxo gotti asse haranno woyte ninke manni mundee dunino mannita waaga baatino mannita adhe kaeentinni mayiraati kuni gatinoehu yaannota kade fula hooga lowo geeshsha yaaddo ikkitaanketena teni mayira mamii daggu yite ka'eentinni xa'mittoha ikkiro mite disu olam manninke mundee dunino waaga baatilona lana manninke mundee duninota manninke waaga baatinota mundee baatinonketa mayira assinoro anna ikke kaeentinni konne ilamate sayisannohunna ilamate kulannohu no yaate didandeemmo. Dikulloonni, degensiinsoonni, affinorirano duucha woyte gee afe kaeentinni hawinohurano kula hasiissahe, afikki gateohurano duucha woyte amadisiisa hasiissahena diassinoonni. Hige mannu mayyaanno lawihe qaaqqo qaaqquullu hee'reenna hayishshinanni woyte seekkinannita nafa afanni wi'laakki qaaqquullu assinanni hige annu biifisara assawona dira diyaanno duucha woyte laittoha ikkirona hatteente gede kulannohu hasiisawo konne assa noommo yaannohuna diassinoonni, loworicho diloonsoonni. Hattee loosa hooga lowontanni surrete aana loonsoyikkirichi gatinorichino lawaena mite mite ilama xa lai albihu nafunni mittu wossanamino diri ale noori diaffino yaa dikkino. Hattee assa hoogatenni kalaqantino mereeroho kalaqantinoti gede'nite gattanno gede assitino. Wolootu kayinni ilantu xa muli yanna ilantino ooso tayixe lemiina ontu diri kawa ilantino ooso saju diri nafu kawa ilantino ooso Sidaamu sharro annuno amano fiixuno ikko wole Sidaamaho sharransiisoommo ani yee kae kulannohu nookki geeshsha macciishshitara didandiitanno. Affinohu nafunni dino Sidaamu mansanni nafunni giddo rayi giddo asalu giddora e'anno gede assate geeshshaati xa ilama adhino yaate dandiinanna tennenniiti lawa loonsoyikki daafiraati surrete loonsoyikki daafiraati lowo geeshsha diloonsoonni mittore diassinoommona tini badhera qoltinoha lawanno. Danchaho lowo geeshsha ge xa mittonte gede anino beeqqeemmoti bacu garinni miidiya laoommo mitte sosayte gede woy mitte daga gede duuchuri badhera hinge gantoommo isi mito mitowa ani Sidaama yaatto woyte poletika calla ikkikkinni Sidaama umosinni Sidaamu mamaati Sidaamu yinanni gare nooni Sidaamu yinanni manni nooni yinanniti lowori loonsoyikkiri yawo loosa hasiissanno baalunku umisi gafa fula hasiissanno nootena hattee anino beeqqeemmo yawo ilamate surre aanano diloonsoyi mito mitore anino xa ate ledo beeqqeemmo woyte xa ati kulattoere woyteeti xa sharrote gara noo manni reyono hakkeeshsha pablikeeshineno la'ne hakkeya hala'ladunni xa xaalla daggayi noona danchahona wole ate xa fulummokkinni wole xa'mo gedensaanni kayiseemmona xa hee'noommo yannara mito la''atto xa ilama woy ate wedellimmate deerri diri deerri aana noo manni albaanni hige Sidaama ripireezente asse Sidaamu mabtera uurra yaa mannu anenni ati woyyatto ane bashsho wona yinummo gede Sidaamu Sidaamaho waannu xintu Sidaamu galeehu halaalunniti Sidaamu budi galeehu Sidaama hatti umise xa'mote ka'a ani xa mittu manchi Sidaama ani ripireezente assoommo woy Sidaamaho wokkaloommo Sidaaminni koye mayyaatero kaa'loottoero dassi yaannoena ripireezente assa Sidaama dukkisoommo yaannoti woy dukkisoommo woy Sidaama riqiwoommo Sidaamu massagoommono minni hedawo manchiwi ma agarrayi yinayiro yinayiti hatti umise ka'a hasiissawo xa'mootina xa Sidaama hattee Sidaamu Sidaama garunni massangayi hee'noe ripireezente asse anenni woyyatto ati anera uurri ane kaayyora uurri ane hajara uurri yine wodhinoe oosonni qolte hattee wodhiteyo daganni baddaltayi no hattee wodhiteyo dagaranni qarra iillishshayi noota hattee hige hatti xabbeyo mannaati xa Sidaamu wolapha hasiissawo Sidaamu wo'mu wo'mu poletikuno ikonoomeno baalunkuri wolapha hasiissawo yinayihunniiti kaimuna sharroyihuna umo hattoo qarra xaweennansa togo atente gede woy ate diri deerri giddo noo manni hattee sharro hanafeyo manni badhera higge gattawota la'nayi hee'noommo xa xa hee'noommo yannara loworinni badhera hige mayira gatteyoro atino amadisiisse maati xa gatate korkaatino ati kayinni hatteenni hiitto ikkite woy haxxatte manna badhera hige gatisawori hige babbaxxeyo rayino hee'rara dandaanno. Ati hatte hattoo mikinaatuno atino noottohu yaw diru deerri wedellimmate woy woxxaatete deerri aana noottohura badhera qolte gatissohekki xa noo wedellootira dancha lawishsha ikkawo gede hatteeno kulattora ati badhera higge mayira gata hoogitto ate deerrira noore ate deerrira noo manni badhera higge gatte bashsho insanni digaraho yiteyo marte karsantu woyte ati hattee magarinni saotto? Danchaho. Hige wonanni mittore kayisoommo maati lawihe hunda kayinsummori lowo geeshsha tennera isi isotonni qolannoha ikkanno. Na Sidaamu bashsho gallo halaaleho halaale coyi'rate ikkarana halaale hasirattohu mittirichi halaaleho caabbicho qasara hasiisaarichi dinoorichootina umihunni halaaleho hakkoye halaale kayinni hasiratto gede hajajjaaheti surrekkiiti. Surrekki kulleennahe kulli heekkinni afittoro kaajja kulli heekkinni atera ise mannu saino raa asidhe wona kuleemmohere ati giddo wodhite ka'eentinni ayino raayi heekkinni kuni konne ikkannohu saino kuni konne ikkaahu gatino yite ka'eentinni hattee giddo hara lowo geeshsha maassamate inni baxxitota yee diadheemmanna anera konne halaaleeti surre giddo noohu ane halaaleeti amadeehu hakkoye halaaleeti giddo haraahu hakko halaaleeti umi'ya nooti surre'ya konni suray giddora eoottanni hajajan saoommohu. Konne ikkanno woyte mannu mayra di''ikkino yaa yite xa'mittoha ikkiro duuchu la'noommo halaalu coyi'rate ikkiha ikkiro halaalu giddonsa noo mannino halaalunnino sa'e halaale coyidhe sa'inori halaalu hakkunninni heedhawa yite ka'eentinni hedatto manni hatte agurte duucha woyte raa yiteeworichi no na ledo heedheenna ledo hasaabbeenna ledo mitteenni malootto manni galagalte addi addirichira shiimuwa raa yiteewota la'nayi na lowo geya mararsawo anera halaale coyi'rate ikkiha ikkiro di addi dibaxxeen adi ikkino sidaamimma hige duuchunku sidaama shishiishaahu no sidaama mundee dunsiisaahu no sidaamu reyanna buximate giddo hee'reenna illesi la'anna hagiidhe kaeenti sosooto duwasi sidaammatenni wore kae haraahu no wona yaattote sidaamaho yinanni ilama woshshinayihu su'misi umisinni ba'annowa hakka hinge woshshinayi woyte Sidaamu baatto Sidaamu umi aana hee'ne ka'neentinni Sidaamu ilamanni wole ilama woshshinanni geeshsha iillitanno woytenna iso raaho nafunni hanse fushshinayiwa ba'anno woyte di affaano yinayikki manni no. Hakku manni kayinni shiimurichinni kokkete saeokkirichinni kokkete yaate dandiineemmo. Ani konni ka'a tenne baatto aana Sidaamu hatto ikke buxino baatto aana Sidaamu bire loosire galino manni togo ikkino baatto aana hattee jiro duu'ne ka'neentinni keere ofollinanni diyitaati diheedhaena kokkete yitaati nooena tenne kokkera qeelamino manni duucha woyte qeelame raa yaa calla ikkikkinni ate nafunni sayise kakkalote gerechi gede aannaheeti la''attohu na lowo geeshsha mararsaarichootina እንግዲህ ዋኑ coye wona yuummointe gede manchu beetti halaaleho halaalu sae kaeentinni wona yuummointe gede aye gobbarano mayimmate aye ilamano marittoha ikkiro Ameerika mari Awuroppa mari hakko ki'ne heedhino gobbarano ayewano ikko manchu ilama mayimmansara badhera higge ninke ilama mayimmanke aana bayicho waa hoongummoha ikkiro lowo geeshsha badhera hinga'neemmona konni kainohunniti lawa umihunni kokkete layinkihu halaaleho yinayirichi halaalu koye borreessamino walla assinayire ikkina giddo qolle ka'neenti loonseemmori aana assineemmori aana ha'neemmo doogo aana baro ikke sainoricho kayinse ka'neentinni kuni halaalehona konne halaale afibbeelo doogo da'neemmo yinayirichi aana ninke mannira halaale coyi'rate ikkiha ikkiro duuchu mannira coyi bae. Hakkunni kainohunni ani hee'roommo yannara kuni halaale dikkinote coyi'ratto woyte nafunni gashshite noore nafu agurreenna kadante noori nafunni ate makkalootto ati togo ikkootto sammite ka'eentinni afoo dibeeshshi'ratto sammi diyaatto yaannowaati iillinohuna tini anera bire mittu maammaashshi noona mitto mancho sasu manni goxxiyori giddo mitto daye gotiichu itanna maara itanna sammi yee kaeentinni wolu macciishshe maati hakku ka'a yaannohu yeenna ane itaanono sammi yii yiinona ate gudiha ikkiro ane daa itanno yaa yee kaeentinni hakkii kae moyicho shiinononna tini halaale coyi'rate ikkiha ikkiro Sidaamu techo daa iillannowa iillannoti baro Sidaaminke quruxama jammarino togo ikkiho togo ikkaano yinanna la'nanna dayinohuna xa ilama hattoote yaate dandiina hakko manni anera ane ita itiro Sidaama itaano itiro togo assaano itiro ninkeho itaano itiro ninkeho assaano ninkeho itara dikkiyo ate itahera ikkikki ate lossahera atera Ate albisa hee'ra, ate egennote doogora, ate caabbichu doogora haara hara hee'raati worrohu ikkiina itara dikkino. Basically halaale afinokki manni kokkesira konni giddooti ee kaeentinni noohuna kuni ikkannaati la'nanni hee'noommo. Konneeti mannanke badhera gatisino, konneeti manninke dubbu giddonni diqilote giddonni fule kashilcho ikke kaeentinni caabbicho ikka hoogino korkaati yitaati nooe. Danchaho lowo geeshsha ge wona mittu kayisoottu xa tenne ilamara hattoo hedo hooga surrete diloonsoyi tenne xa noo ilamara hige duuchuri kao magari loonsayi yinayihuna layinkitano lowo geya mararsawo garinni hige badhera hige gatayi noo ማለት xa ki'ne deerrinni woy ate generation woy ate diri deerri noo mannino bashsho afe xaweennasi fuleyoota hatte agure babbaxxeyo garinni badhera hige gatayi nooti giltsete noote. Xa surrete loosa yinanni woyte Sidaamu dhagge publishe asse babbaxxeyo garinni maxaafano ikko gaazeexano ikko metseeteno ikko wora ilamate lowo geeshsha lowo geeshshi wosse fundamentale coyeetina xa Sidaamu dhagge danchaho lowo geeshsha sa'ne la'nayi hee'noommori no matsaaffano borreessintanna fultayi noona Sidaamu dhagge ma garinni Sidaamu dhaggera worama hasiissawo maati? Xa Sidaamu dhagge dikorkaatiweellooti xa'mayi noommona mite mite maxaaffa fulteyota nabbawatto woyte gataawori no. Xa ninke muli yanna nafa la'noommori gateewori no, baxxe gateewori no, fula hasiissanna gatteyo Sidaamu wayi giddo dhagge ikkite Sidaamu giddo bushano ikkito danchano ikkito hige mannu xa'mamara dikkiyo dhagge wora tenne ilamate mite bashsho albiidi manni woy hattee dhagge paarte ikke saeyo manni looseo soronnino ikkito danchareno ikkito rosateeti umise heriteejete hatti bushano danchano ikkito heriteejete donaho yaate hattoori gate fulayino duuchare lawishshu gede kayisa dandiinanna ma garinni borreessama hasiissanno yaatto ati tinino ilamate surrera soorrora woy lophora rayi noose yee hedeemmo yaate. Mooyye maati lawihe mittiri balaxe mitto masalo mitte ilama maati tenneta masalo borreessate balaxe ka'e ilama masalose doogo amaddanno gede assate aanaati raaya yitanno woyte ani masalo hige Sidaamu yitanno lainohunni addi addi gede qaphuusta borreessiteori no Sidaama ikkiteokkiri no Sidaama ikkinohuno assara dandaana umihunni ilama umisenni tini wona yaattoti xaati heritage yinanniti Sidaamu afa hasiissaasirichi umirichi umisi saino gari umisinni kalaqamisi abbi'nota gashshootuyita ikkito bude ikko ji'la ikko wi'la ikko duuchanta umisinni kalaqantinota tenne sayisiratenna tenne hundinni dagginoti ilamate sayissannoricho loosate aanaati loosa hasiissannorichi. Hakkii sa'ne assinan konniricho assinannirichira loworicho loosa hasiissanno. Loworicho ilama affinokkiha mitu mitu manni sharro sharranta hasaabbe kuleemmohena mitu mitu Sidaami rossino egenteoreeti Sidaamaho skolaarete yinanni manni kayissino yinannirichi kulummoha ikkiro Sidaamu qaalella afi'no ikkiina budu dinosi yite ka'eenti nafu coyidhannona saalattoricho Sidaamaho rosino manni tamaariho yite ka'eentinni skolaarete yaattohu Sidaamu keeshshi bikkira abbanno woyte mite hakko manchi dilaminoho yaate woy Sidaamu no dino yaate isi giddo isi surre giddona lowo geya yaadisaworichooti. Hattoo manni mittonna lameho duucha ikkara dandaanno. Hakkuye qaalisi umisinni nafu uurrinokkihuna balaxe kaenti Sidaamu umisinni budesi kuni nooe wona ani kayiseemmehu xa anera halaali galaati budu hakku leellanna edamu ane dirin isno raare diro dikkinorichooti, xibbe diro dikkinorichooti, kume diro dikkinorichooti, shoollo diro dikkinorichooti, bero noorichooti. Hattenne barota hanafunni ayirradote lowo geeshsha konni giddonni fula hoolatenna halaalu giddo halaalu doogo aana harate anera lowo buusa ikkitino yeemmoti tini duuchunkura anera wolu kokkete honsayrichi, biinfe honsayrichi, udi'na'narichi, konkolaatunni buumbayrichi ikkara dandaanno, kayinni dikkinoena ilama konne afi'ra hasiissanno. Hakkonni manniwiinni woyyineemmohu Sidaamu dhagge yee kae dhagge borreessino saino manni Sidaama ikkinokkihunni woyyineemmohu Sidaamu dhagge seekkine amande ka'neentinni ilama borreessannowa iillinshummoha ikkirooti. Hattenne assineemmo woyte Sidaamu dhagge ma labbannote? Bashshoti maricho labbawo? Bashshoti no tenneeti assine borreessinanniwa borreessatenna hattee assinanniwa didango. Muli yanna borreessinoyi Sidaamu dhaggeeti yinannita Sidaamu dhaggeeti yine Sidaamu su'minni daddalo fushshi'noyeti. Mite borreessate qualification wonshitawokki manni Sidaamu bude raqarranteokki manni Sidaamu bude poletiku consumptionera, poletiku rayira, poletiku hoshshora assidhino manni no. Sidaamu dhagge ge noote noo hattee dhagge lende ka'neentinni biifinse ka'neentinni Sidaamu sayisinorinni Sidaamu dhagge la'nanni woyte Sidaamu hiitto gale sainoro, Sidaamu hiitto ji'lannoro, hiitto wi'lannoro, hiitto wolu ledo garannoro duuchunkurichiiti Sidaamu dhagge hasiissaatina tini Sidaamu manni sharrame saino gari hiittootiro, hiitto baarigaara ho'linoro, hiittoonni qaesa gadhe sainorooti ka hasiissanno. Tini Sidaamu agadhanno garinna Sidaamu saino garinni ikkikkinni wona yuummohente gede Sidaama xa noo gashshooti kalaqino garinni Sidaama anno ikko Sidaamu qaalesino budesino ikko wogasino ikko balchoomasi duuchu gatikkinni siraatu kalaqino gede assinanniricho loosate aana loonse borreessinorichi no. Hatti beezikaali Sidaamu wodhe kaeentinni Sidaamu riqibbannoe yee wodhino manninna Sidaamaho qualify assitino manni assitinokki daafira lowo bayicho amadde ka'e Sidaamurichonna Sidaamu ra hullee fushshitukkinni borreessinoonnite. Hakkii sa'e borreessantinoti lowoti nooha dilawa. Tennera ninke widoonni as gammanteemmorichi maati hendeemmori barru daanno woyte mite xa hee'noommo garinni Sidaamu bude hunate karsine hunate qixxaamboonniwiinni Sidaamu budisi ba''annokki gede agadhate, afiisi ba''annokki gede agadhate, afiisira uwate, isisiitimmano ba'aakki gede, afiikki baiya, budikki baiya, ati baootto, ilama mitte ba'aano yaate. Ilama shoolu shoolu shiimunna lowo manni bati'nokki yannara lowo roso rosinokki manni amaxxe dayinoti techo ba'anno woyte ninkera lowo geeshsha saalahona tenne seekke kaenti amaxxe keeshshiishira hasiissanno. Hakkuyi gedenoonni halaalinninna Sidaamaho ikkino gari Sidaamu dhagge ikkitino garinni poletiku koyishshira woy poletiku hoshshara godowa hosate poletiku loyalite loyalite yinanni hakko Sidaamu afiinni mayinaro dafoommona loyalite leellishate Sidaamu dhagge haa'ne ka'neentinni fushshine borreessinannita ikkitinokki garinni hatti borro di Sidaamu borro calla woratenna di gashshooteho raa ikkinoonnita co'icha ikkinoonnita leellishate calla ikkikkinni ikonomikaale ikkitino rayino nooseta la'ne sa'noommohu. So konninni ka'ne Sidaamaho halaalita ayerano ikkikkinni Sidaamaho Sidaamu bude xinqite ka'eentinni Sidaamu bude fincitannota kalaqa hasiissaankena hakku gedenoonni caa calla ikkikkinni hiitto assine ka'neentinni Sidaamu bude lossa dandiinayro hiitto woraemmohente gede surrete aana loonsoonnirichi hiitto ikke loosama hasiissaaro konneeti rayineemmo. Danchaho lowo geeshsha anino xa noo xa dancha gede raa koye tate publicationete giddo ikke matsaafano ikko Sidaamu bude laahunni Sidaamu dhagge laahunni borreessaa manna tenne kaayyo horoonsire acknowledge assate lowo geeshsha galateeffatete hasireemmona. Kayinnilla ilamano afa hasiissannohu wona yinummonte gede Sidaamu dhagge ikkituro danchano ikko bushano ikko hatte Sidaamu heriteejeeti, Sidaamu donaati. Mayira mitte daga woy mitte gobba taarike baaside ikka dihasiissanno. Noo garinni dirritino garinni daggawo ilamara woy sorotenni rosate woy danchu loonsorinni afate heera hasiissannona ani acknowledge assummoro xa coyi lawishshu gede Looqqe goofo aye woyteno qaangeemmote manninke aye sorono ikkito xa justify assa ani didandeemmo personally hige soro heedhara dandiitawo mannu widoonnina gin dhaggete wona manna mannu surre giddo afa wona mannu woy tenne ilama tsaanfayira borreessinayiri giddo fula hoogase konni albira hattee beeqqaancho ikkino mannano ati mayyaattoro dafoommona xa'misiissaata ikkitaana lawishshu gedella kayisoommo. Wole biased ikkitino haja duuchare heedheenna tini lowo geya sensitivete. Tini ilama la'anna Sidaamu sholleyote, Sidaama shinoyite, Sidaama gorrinoye hakko manni fula Sidaamu hilliyunnira woy Sidaamu sastene assate Hawaasi deerrinni assate lowo role godo'litino lowo garinni lowo achievement no isi su'ma hasi'nihano ino manna fuleyo yine duuchare yine gaammara dandiinayina tenne ilamano afa hasiissaate kula hasiissaankete miidiyahono yoo nafa hoogguro Sidaamu dhagge giddo fula hasiissaate yeemmo ani personally ane ani laeemmo garaatina. Wole hige xa amadante noo wona Sidaamu mimmito shaanna koye dargete qasammarono hige babbaxxeyo korkaati no. Lamewa ikke hatto ikke Sidaamu laonni duuchare yinayi Sidaamunna bunu umisi umosilla hiiqqawo umosilla miiccawo yinayi duuchare yinayi afoo xaada hoogate duucha woyte hasaambeemmona malawaa yanni ati umikki hedo personally xattenne afoo xaada hoogate mitte daga haja hasaambanni afoo xaada hoogano mimmito sayise aano mamii daggeyote kaimu mamaatino hanni ate widoonni tirote woyim solution ikkita yaatto hedo mayi no? Maahoyye isiwa daaten albaanni wonaha quchu'mi asse sa''ate lowo geeshsha raayanno wona ani kayisoommo halaalintanni Sidaamu techo hee'noommohu xa Itophiyaho noo gari Itophiyaho noo ilamanni la'nummoha ikkiro ayino hee'rannohu garesi gashshanno gedeeti kaayyo noohu. Tini kaayyo dagginohu wona yeemmohu Sidaamuno mundee duninohunniti, wolootuno wole assinohunniti. Ayino na umihunni hatti mannu mundee duninoti leellama hasiissawo, fulte ka'eentinni qara ikkite hara hasiissawo. Hattenneeti la'neemmohu. Hattennenni ka'ne mannu umosi gashshanno gede assinoyi duuchunkunnita kireedite haa'ne ka'neentinni hakko garinni Sidaamuno umosi gashshanno gede umisi qoqqowi hee'rannosi gede kaayyo dagginohu. Hattee kaayyo lowo yannano iltukkinni hunne ka'neentinni wola qolloyita la'neemmo. Hatti lowo geeshsha mararsitaate. Na xa gedenoonni kayi kayisoottoti iso horontanni hakko manni rayi gedeehu reyino gede assine agurrayihu hakku Sidaamu digashshootu baxeennana digashshootu hee'reennana hakko Sidaami lawu manni shiima saate giddo meu yinanni hakko kiiro duucha woyte rawu kulaahu addiha ikkawana hakko manni reyatenni kainohunniiti Sidaamu tewo katamaho ku'u ku'u ku'ui baatto ku'u ku'ui miinja ku'u ku'ui jiro ga'ara ikkitaata ilamayita nafunni hee'rannowa iillahona hattenne hattenne dhagge soorrine ka'neentinni hattenne duqulsine ka'neenti assa wonanni gee assi'rate assinoonnito assinoonnirichooti ko gashshooteeti konne assinohu konnira fushsha lowo geeshsha la'nara dikkitawo hakkonnira loyalite umente gede ikkannorichooti hakkunninni ka'ne ka'neenti maanxeenna xa'mama gattawo digattawo. Xa'mamate halaale coyi'rate ikkiha ikkiro lowo yanna dadhawo, lowo yanna hee'neemmo raa yineemmo dilawae. Konne assinohu xa'mamikki digatawo yitaati nooe. Xa'misiisawosi, xa'mantaworeeti, xa'mantukki digattawo. Na hakkonni garinni maanfe sa'noonni borrono konninni kainoonniti qualify assitakkira dandiitannokkita ikkitaahuna Sidaamu sharro halaalintanni amaddinokkita ikkitara dandiitanno. Hakkii sa'ne ka'neentinni isi Sidaamu sosotolla togo assanno mayiraati kuni mayinni ikkawa yitaatera dayittoha ikkiro ani geedu halaale coyi'rate Sidaamu bire olamee sharrame saeo yannara Dargete ledo olamino Sidaamu Sidaama goowa murrota ikkiina Darge shaatenni sa'e Sidaama goowa murte anga murte dawete sutte adhe raayitawa dilawa. Hidaawo olamaahu kuni internationale noonsa higge garinnina goowa murawo Sidaama. Goowa muranno gede kawaano ka'aano marichi assinonsa yinayirichi addita ikkite heedheenna kayinni baxirino dayenna techo Sidaancho goowa murte abbineenna aguri Sidaanchoho qarru iilleenna mararreemmonna dadillineemmo ilama kalanqammenteemmonte la'nanni woyte hatti keeraanchimma ikkitoha dilawa keeraancho surre ikkitoha dilawa. Hattennera lowo geeshsha ane mararsaeho ninke xa laittoha ikkiro xa gashshoote daahura duucha soqqante ka'eentinni mannansa gantannori manninsari mittore lawansakki ilama kalaqantawori lowo geeshsha dadillitaehona kuni mayinni daggino yittoha ikkiro lowo geeshsha badhera higge harittoha ikkiro jawuddo Sidaamu mannaati yinoonnire ashiino ewelo ashiino yite ka'eentinni haratto woyte lowo geeshsha mararsaarichooti. Aliitonni ka'e aliitonni ka'e hatte yannara ikkinore dianfoommo aliito otena aliitosi beettisinni nafunni kaeentinni annasi shineenna gashshoote adhate ane roduu anna maayye shinona yee kaeentinni iillannowa iillita ilamaati ingidihi Sidaamuna ani tennera Sidaamuyire hiittooti yinanniricho la hasiissanno. Xa la'nanni hee'noommo tenne yannara la'nanni hee'noommo duucha woyte ninke ka'a mannu dino ninkeeti anfoommo Sidaamu wolu dino Sidaamu wolu fulannokki gede wole lama reyinowiinni nookkiwiinniiti fushshidhe ka'eentinni ilama hasidhahura Sidaamu kayinni noohanna fulloha hunannohu umo hunannohu kalaqaminohu kuni duuchunniiti la'nanni hee'noommohuna tini ise geerrunna jawu manni goofinkekkinni kuni maati qarrinke kuni mamii daggute yinanniricho mala hasiissanno. Ani geerru bashsho yannara ninke manni galewo budunniti wona heemmoente gede budu ma'le kuni dagguna tenneetu assine tidhino yee ayiddu ayiddunkunni fule malaana xa buduno dinonke budu karsine hunnoonnirichooti noohu mannuno ilantino ilamano la'inohu la'annohu albaa noohonna gashshaa nooho woy rosunni albaage sainoho yinanniho hakkonni aono assitannori la'naa ha'neemmo woyte tini lowo geya qarru giddora ha'nanni hee'noommo lawaena konni giddonni fule umosi umosi baxatenni fule umisira bayicho aatenni fule dagate aamaminoha ikkinohu dagate sae reyate qixxaawinoha ikkinohu dagate hasiisaaricho baatate qixxaawinoha ikkino manni gamba yee la'ano hasiissanno. Xaano laumma ikkiro hakkii sae kaeenti dagate rayira dayinohu lowo geeshsha ajawonkena hakkonne abbate wona surrete loonsanni yinanniricho loosa hasiissanke. Na surrete loosa hooganke loworichooti rayiteonkehu ምናልባት albira xa'matto xa'mo ka'ara dandiitaana loworichooti qarru noonkehu. Xaano birono Sidaamu sosooto shiino xaano sosooto shaanno ane mittu manchi maammaahewota kulohe Sidaamu hire kayise Sidaamaho sharrameemmona konne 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 assino yeenna Sidaamu yee Sidaamu balete reyinoha waammoonniha fushshe hakkoye waamamino fullo bayicho ani reemmo yaanno mannaatina mulla haafate reyatto anje bayisi baona yeennae isi dandadhoommona aguroommona Mayyaate mayyaate dixabbino. Bakka isi isi mannaholla ikkina isi siitira di raadi yaannoho yaate እና isoto fushshe shiinawi lai Sidaamu Sidaama hunate badha digawo kayinni woleho golamanno mannaati hatteen xa la'nanni hee'noommo. Tini xa Woleho ani xa Sidaamu xa yinayiti Sidaamu wole yona gare garacho yaa dikkitino. mami ka'eyote isi Sidaamaho kaimunni bashsho Sidaamu budeeti coyi'nanni hee'noommo gee Sidaamu halaalu galeyo Sidaamu mittimmate ammanawo mannaati. Sidaama keeshsha badawo coyi dino. Sidaamu mitto afoo ikke ali eeli geeshsha mitto afootina. Isi mama ka'ute tini kaimu yaw hige diraaho xagicho balaxe dhibba afa hasiissaana ati woy hasaabbe woy mannu kulanna tini xa mimmito sayise a mimmito hira yinayti mimmito shaa mama kaimu mama lawa mamicho lawa haranchunni yanni haranchu isi yannano ikkinni mama lawa isi konne hasaawa duucha manna participate assineenna dibeetete gari ka'ara dandiitaana kay haranchu ati woy yinanna macciishshootto mami jammare xa togo togo tini kun kaimu mamaati? Ige xa togooti Sidaamu. Ani ige alba Sidaamu umosi agadhe sainohu anino kuleemmo halaale coyi'rate ikkiha ikkiro Sidaamu ani xa muli yanna afummo geeshshano reyihura fule rabbise kaenti galeyo mannaati fiixisira badhe digawo mannaati. Kayinni namooti daggiyo yitaati wona kayisummo taalo taalo xa lowo yanna Xaaliyaanu dayi yannanniiti taaloricho kayisse la'attona taalo yaa konni Xaaliyaanu shiihu aliito beettootina kunino hakkawarooti እንግዲህ angate nafu shaa hoogiha ikkiro annas shinanna anna'ya maa yishinona yaannowa iillanno hakka woyteeti. Hakkuyi noono hige noori noona kayinni ani xa'me kae isiwa mootiiti kuni hanafame togo ikki yinaati laittoha ikkiro Sidaamu giddo raa ikkite ka'eentinni Sidaama gashshate wolootu dagge ka'e Sidaamu bashsho yummointe gede isi tura lagaleyo isi towa qeexaalunni giwamo maayo ga'a tidhamawo mannaati addi addirinni no giwamo tidhamawo mannaati Sidaama wolu daye gashsha jammari hanafihunni kayise borojjimmatenni gashshate xa Miniliiki gashshooti dayinkunni hatteera gashshanno manni hemaano ka'a adhanni ku'e shishishanni ku'ira assanni ha'rannohunni kainohunni hattenne hanafiwa lawae hakkii sae kaeentinni Sidaamu baxireno asse kaeentinni bire xa Takilu yotihu masalo kayise dhagge kayisittoha ikkiro Takilu yotihu Amaara doogote shee nafxenya shee kaeentinni haranna doogote Takilu affini yaate danfoommo yinannaati doogote lalo ga'ne harawe hattenne fojo amadanna maaxe sayisa koye darge dagge ka'eentinni raayitu kawa hanafino gedeeti na wossanantino ilamano tennera Sidaamu fojo fushshatenna Sidaama ko'onne laikkona yineemmo here mannu manna shaate mannu manna haare gorrannoha la'anni ewelootina ewelo shii yaannowa iillate hatte assituha lawaena uminke gashshooti hooganna manni gashshootira galloommore ikka borojjimma xa yaa fittonte gede apartheidete yanna gobbara assinaahu koe koe amandeetina konninni kae dayinoha lawaena tenne qodhinummokkiiti hee'noommohu gashshootu uminke assi'nummokkinni uminkera gallummokkiiti hee'no xaano laittoha ikkiro xa laittoha ikkiro ani mule hee're Sidaamu hakko Sidaama gashshitanna la'attori Sidaamaho ikkikkinni loyalitensanna shaqqillinsa ku'litahu marte mi'tahu deedanna nannita hakkoye reetinota gamba assine woroonniri no hakkurira marteeti Sidaamu Sidaamu amaalante ka'eentinni budun nafunni geerra woshshidhe ka'e raa yaantenni hakko marte ka'eentinni ku'u ko'onne hakko mite gashshoote huuccidhannowa iiltanno gogiweelo hakkoye kokkensa woshshi'rate assitannohuna kuni hakkii dayinoha lawa anera korkaatu Sidaama umisi umosi gashsha hoogatenni umisira galaha ikka hoogatenni wolu dayihu hattenne manipulate asse kaeentinni Sidaama hattee qiniitisire kaeentinni ko'onne galate ko'onne amadatenni assannohunni kainohunni daggiyote. Dancha lowo geeshsha galateemmo Kalaa Baqqala. Babbaxxewo bayicho heedhine tenne qixxaawonke harunsitine baalunku hasaambayi hee'noommohunitte yawu dagate woy Sidaamu hajaati personale coye dikkiteyoona kayinsayita xa'mono ikkito xa'mote giddono dawarote giddono sorono heedhara dandiitawo hakkii sayise assinayi hee'noommo hasaawi xintaho foundationete tini xa ka'ayi noo hedo shiimu mittu lamu manchi hasaawata dikkeyona heedhinoyiwa heedhine xiinxallitine isi tini kuni kaimu mamaati yitine ki'neno giddo'ne galteenna xa'moteno ikko beeqqaancho ikkitinara tini hige Sidaamu haja laonni Sidaamaho ani yaanno manni baalu beeqqa hasiissawo. Mimmito categorize asse atenna ninke yinayiwi sa'ne hasaawa hasiissawo hajaati. Tini xa Sidaamu giddo ikkitayi noo meese baala kaimisi mamaatiro afa hasiissawonke, xiinxalla hasiissawonke, jajjabbuwi xa'ma hasiissawonkena ko gari la'inara jawaachisheemmo'ne. Mittu sirbi Sidaaminyu Sidaamu afii sirbi gedensoonni wirrine hingeemmona dancha yanna ikkito. Ayirradu tenne qixxaawonke la'inanni heedhinoyiri Sidaamu afiinni saeo sirbinni dancha gede hagiidhitinoyiha lawayi nooe. Assineemmo kalaa Baqqali Waayyu Sidaamu dagoomu dimokiraasete millimillo sooreessi ledo assinanni hasaambayi hee'noommo. Isi assayi noonke xawishshino hagiidhitinanni heedhinoyi yee lowo geya hexxo asseemmo. Xaano kalaa Baqqaliwa higeemmona hige xa la'nayi hee'noommori wona ati yiittonte gede ilamate surre aana loosa hooga ilamate aana noore ikka Sidaamu giddo ikkayi noore Sidaamu dhaggeno Sidaamu budeno babbaxxinore actively loosa hoogate impact la'nayi hee'noommo gari no. Sidaamu haja kayinse hasaambayi woyte Sidaamu kune qarrami, Sidaamu togo ikki, Sidaamu huuccire egennewokki manni qarruyi kae doogo fuli, Sidaamu seenni biso hire itaaha ikki, kuni Sidaamu budeno dikkino, Sidaama huuccirano Sidaamu lowo geya qarramino babbaxxewo garinni isi umisi ooso umisi mabte askabbartara sorry yaw Sidaama koye karse coyireemmohu hakko worate biddi assate wodhinoyi manni qolte iso Sidaamanni qolte qarrissawo ikki woy babbaxxewo garinni fule mannu huucciraa ikki yine kaansayi woyte ayi doogote mannu mannu haja xa Sidaamu manni qarra hasaambayi woyte doogo loonsoyina doogote doogore hasaawa hintsuyire hasaabba ilama tini laanfe budeno ikko politikano la'ahunni woy Sidaamu lophono la'ahunni kayinse hasaambayi woyte mannu qarra hasaambayi woyte doogo lophiteyo hintsu lophiyo yitawo ilama kalaqantayi nooti yaw tangible la'nayi hee'noommote doogoyire hasaambayi hintsuyire hasaambayi hige ateno xa'mummoro danchuri Sidaamu giddono ikko gobbate giddono loosamayi no hatte acknowledge assa hasiissawo. Kayi hakkiinni roore mannu heeshsho soorrama hooga konne albaanni la'noommo Ayirishete irdaatinni mageeshsha Sidaamu giddo mageeshshi loosamero lawishshu gede hattino dhaggete giddo ka'a hasiissawoti ka'a hasiissawose Sidaamaho dhagge giddo ka'a hasiissawoti wona kayinsummo gedena ka'a hasiissawo garinni dika'ino halaale coyiratena hige diseediseemmo coyina xa tini ilamate aana wona ati kayisittonte gede woy ilamate surre aana loosa hooga babbaxxewo garinni ilamate aana ilamate laanfe leellishshayi noona hakkii sa'e hanni babbande la'nummoro hatti loosa hooga badde ka'ateno woy wona hoommonte gede baalunku beeqqa hasiissanno xa ninke assineemmo hasaawa yaw foundationetella woy xintahollana poletika poletiku aana abbitawo laanfe xa xa ki'ne assitinanni millimillora ma garinni leeltawo tini laanfe xa tini ilamate surre aana loosa wona hoommo gede xa mulla babbaxxewo garinni poletiku giddono heera hoongummoro xa Sidaama Heritage Network neutral ikkite loossaano ikkiro leellawo halaale xa ki'ne woy poletiku uurrinshanni Sidaamu daga wolaphora uurrinoommo yitinayi manni widoono qarrano danchareno kayisa hasiissanno wole widoonoreno nooha halaale fushsha hasiissana la'nayireeti xa leellawore duucha woyte la'nayi woyte wolere kayinsayi woyte wolu garinni qollayi doogo loosantayi no kuni hintsu togo Hawaasi katami Hawaasi katami togo lophiyo kawiinni kawira massitawo doogo loosantayi no caabbichu eyo yinayi kayinni in the meantime Sidaamu kumu lowo kumi Sidaami huuccire xa isi Hawaasi katami giddo huucciraano Sidaamaho calla Sidaamu Sidaamuha huuccira bude ikkasi gatteenna Sidaamu huucciratenni huucciratenni egennamawo gede Sidaamu seenni wona layinki qole coyi'ranno seenni bisonsa hire ita deerrira heedheenna wolere wolere hasaambayina hatti noo gede heedheenna xarni kayinni wole woyteno Aansine kayinsammora dandiineemmona ane assitinanni millimillora xa tini impactes maati ilamate aana loosa hoogate leeltaati Gibitsete leeltawo laanfe maati noo'ne challenge ki'ne uurrinshara poletiku uurrinshara poletiku millimillora Sidaamu wolaphora assinanni millimillora baala? Wona dancharichooti atino seekkite ka'eentinni riki'ma assite yoottori aana lowore ledada hasiissaena Sidaamu lowo geeshsha mararsannowaati dayinohu. Iseti isehu gicanna manni haati manniwira waa wortayina yinanna Sidaamu lowo geeshsha wona neemmo yite halaale coyi'rate ikkiha ikkiro laanfete xa tini lowo geeshsha ilama buxxe heedheenna ilama ittaare hoogge heedheenna hattenne la'anno illenna hattenne qaaganno wodani hattennera yoo aanno surre hooga lowo geya mararsitawate. Ani halaale kuleemmohena Itophiyaho noo rayi giddo lophono ikkiha ikkiro Sidaamu giddo moorunni moorre gamba assine tullachinshoyere agurranna lopho halaalintanni lopho hatte gobbara hatte ilamara raa assitinoti safo assitinoti hatte ilama horoonsidhanno horo ikkitanno lopho loosantinotaati ana dinoe. Diloosantino badhera gattinoti hattennera isi horontanni ille ximbii'lino giwamaanchooti yiniha ikkiro ani adheemmo. Sidaamu hakkii sae kaeenti hara hasiissannoho. Sidaamu lopha hasiissahona. Lopho ikkito yinannirichi minalbaati Hawaasa dirroonni mini Sidaamu yineenna, Hawaasa duunnoonni minna Sidaamu yiteneenna, moorre abbine worroonni minna baala minnoonni baala Sidaamu yiteneenna, ise hirre ise qolle hattee baatto aana ganxoonniti jirote yineenna Sidaamaho qolle ka'ne Sidaamu raa yinanniha ikkiro lowo geya mararsaarichooti. Itophiyaho addi addi lophote raubba uyitinorinni giddo Itophiyu afi'rino womaashshi jajjinna lophote aana hosinorichi lowo geeshsha insignificantete yinanni rayinni xa rayitanno mannina hakkeeshsha ikkinoti lowo geeshsha fatalakkite leeltannorichooti. Lemiina onte diro gashshino gashshooti onte diro bire tayxe meu diri albaanni gashsharino Xaaliyaani Itophiya gashshe hee're loosinokkiricho sainokkiricho ikkannoricho loosikkinni kandanni kubbinanni suusulle gannanni suusulle lowo geeshsha macciishshantaata ikkitawo dilawae. Macciishshantannokki korkaatino ati hattee gobba hee'rattotera koliddu manni wolaphote fulansara albaanni Apartayidete galtino yannara hatte gobba mageeshshi infrastructure nooro afattora dandaatto. No, hattee gobbara lowo geeshsha infrastructure no. Hattee infrastructure horoonsi'ra dandiitinokki ilama kadantinoti heedhino gobbara doogo noonsa, doogo loosantinonsa yiniha ikkiro borojjimmansanna kadamansa anfiwa shaa anfiwa huna techo geeshsha nafunni insa manni hakko manni mageeshshi geeshsha lophote transforme assiyo yiittoha ikkiro lowo yanna halaale coyi'rate ikkiha ikkirona Sidaamuyitino ikko wole ilama Itophiyu giddo nootino tenne sa'ota dikkitino. Afidhino kaayyo hakkuye gashshootu su'minni horoonsi'rate hakko baattora hee'rate assitanno manni assitinorichi Sidaamahono ikko wole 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 qanqa'mira loonsoonniricho dagate ikkitino yaate kuni surre hooggino ilama ikkiha ikkiro ikkina mitto barrano mare irkire aguri ite aguri irkire nafunni duuwinokki baatto na hare hare doogo tidhinokki baatto doogo loonsoonni konne assinoonna kullaati lowo geeshsha mararsitanota halaale coyi'rate ikkiha ikkiro tini ilama ikkitino ilama dagate dagate dadillannonna dagate yaanno ilama taakkita Hawaasi giddo nafunni xaakke baatto giddo Sidaamu mi'ne kaeentinni hee'rino Sidaamu mageeshshi geeshsha hakko hakko katamira raa abbara dandaanno Sidaamimmasi hakkiicho kula dandaanno yaanniti halaale coyi'rate ikkiha ikkiro xa'mote giddora e'aate. Tennenni ka'e duuwoottowiinninna duubbino gobbara noottowiinni marte gangalattate atera biifino daafira calla lopho daggino yiittoha ikkiro gede'nite ati surrete gatoottoha ikkakki ikkiina dagate noohe dirshi noohe bayichi nookkiha beehaachi noohekkiha ikkalla leellishanno. Hakkuyi garinni laeemmo. Soorro Itophiyaho nooti Hakkuyi widoonni techo ka'e ka'eentinni ilama mannu fulte ka'eenti lopha hongo badha gantoommo yite ka'eenti lemiina ontu diri giddo ilante ooso mundee duntannohu Sidaamu hakkii sa'inoti losantinoti heedhuha ikkiro mittu manchi anedo abbe kaeentinni hakkuye taje amadisiise konne assinoonni konne assinoonni yee wirrijamara dandaanno. Sidaamu giddotaati yaano Itophiyu huno ikkiha ikkiro Itophiyunniti mageeshshi geeshsha hakko mannirano ikkitawokkita ikkitewota anfe agurroommona tini lowo geeshsha mararsitannoeta halaale coyi'rate ikkiha ikkiro. Ise tini wona surrete aana loosa hooga marichi laanfe abbitewo yiittoha ikkiro lawishshu gede la'nammora dandiineemmo. Surrete aana loossinori mito biifinoricho gede lawishshu gede adha danchatena ooso budensa amadde qaalinsanni mayimmansanni budinsanni rossa keeshshitinori xa muli sasu lemiina onte diro manna mundee xuuxa keeshshino gashshoote hakkiino sae kaeentinni umosisito woyyeessa egennewokki gashshooti kaiha mundee xuuxa Sidaamu ma rayi gede deerichote gede nafunni kiirewokkiho kuni gashshootina hakko gashshoote kadantinori surrete aana loonsoonni ilama layinkita biifino gashshoote ikkoommeha ikkoommero raasi du'linoha konne adhino bunshe hakko hune kaeentinni woyyawanno gede assiteoti. Orante bashsho su'ma fulte kaeentinni olante ka'e sa'ino uurrinsha baandiransa kayinse ka'eentinni olantanni hadhinoti surrete aana loonsoonni ilama ikkitinota la''atto. Mayimmansa aana loonsoonni ilamaati la''atto. Budinsa aana reyitanno ilama ikkitinotaati la''atto. Hatte ooso fulte ka'eentinni qaaqqu, meyaati, labbaahu, jawu gatikkinni lubbonsa aana yoo yee kaeentinni fule ilamannori ilama surrete aana loonsoonnireeti. Surrete aana loonsoonni manni wolaphote, woyyaawate, sharramate, qeellete kainoho yaate dandiinanni. Ninke laitto? Ayeooti lawishshu gede? Lawishshu gede Oromo lai. Oromote qaaqquulle lemina onta diro ikkinonsakki qaaqquulleeti. Lemina onta diri qaaqquulli mayinsanni, budinsanni, qaalinsanni, afiinsanni rosiise horoonsidhe horo assidhe wolaphote ka'e. Ninke laittoha ikkiro qaalenke horoonsi'ne yine onoonniha qaalinke battichaho yite huntino ilama no. Dihasiisaanke. Sidaamu su'mi halaale coyi'rate ikkiha ikkiro Sidaamu su'minni sai gashshootira Sidaamumma looso nafa hooge ka'eentinni afoote anna hee'nori Sidaamu kaayyo afidhe Sidaamu budinna Sidaamu su'minni danchu daallasi aana goxxe danchu buddeeni aana danchu loosi aana ofolte oosonsa Sidaamimmatenni badde massidhe rosiisidhannori Sidaamu kaxxawokkiwanna Sidaamu iillannokkiwa ikkanno woyte Sidaamu tenne xooqanno. Surrete aana Sidaamimma qaaqqoho kula lossinohu Sidaanchu mittunku dino. Sidaamu Hawaasi katami giddo Sidaamu Hawaasi katamaati yinannihu giddo Hawaasi giddo marte ka'eentinni Sidaancho qaaqqose amanna anna Amaaru afoo coyi'rannohu qaaqquullinsa Sidaamu afoo affino yiittoha ikkiro ani techo kae kaeentinni qaxxameemmo. Hige hattee xa'mo qolatto. Marreemmona marreemmona. Xa'mo So qolatto tini woyte ka'ao xa'mo hige xa coyidhanni noottohu umokki wokkalteetina umikki hedootina hattee hakku mannu macciishshawo xa'muwa woyte qolatto. Maayi na maayi na yeemmoeti hattennera ikka hooga wona ikkitino lawihe surrete loonsoommokki daafira surrete loonsoommokki daafira mayimmanke luxuphine hunne tunge agurroommo. Surrete loonsoonninkekki daafira sharronke hiitto sa'inoro afa hoongoommo. Tenne sharro adhine ha'neemmo gara hamboommo. Te ilama hakkuyi daafira tennera fule kaeentinni Sidaama bushshu yee sharramannohu, Sidaama bushshu yee kaeentinni coyi'ramannohu agure woleho soqqame hee'rannoha ikkitino. Konne ikkino daafira surrenke ninketi woleho hiranteyote, dayihura soqqamma hee'neemmote, dayihura raadi yaatto ati maati borojjichu maati konne rai yaanno Amaaru yaanno yaanno lawihe ye agobdido የሚሄድ ጎባጣ አሽከር አጎብጦ ነው የሚሄደው እኮ ራያ ላዋት አፍዎ ukkeran ukkichu ukkichu borojjichi ukke hallo ukkera hakkonne lawate Sidaamu hatto ikkino. Duuchu manni hakkonne gashshannoha lawate ilamasira ikkannoricho agurte ka'eentinni woleho soqqantannoreeti ikkiteyo. Konnira lowo loworaati. Konninni heedhe ka'eentinni wolaphote saeemmo yaattora lowo geeshsha ayirraho daafiraati. Xa surrete aana loonso surrete aana loonsummoha ikkiro baeohu baeenna gatinoha gatinsannirichonna wode addi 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 ilama konne heeshsho sa'e budensa hasidhe ka'e galagalte afidhinota lawishshu gede adhina ka'nammora dandiineemmo. Alamete aani hanse ka'neentinni. Lawishshu gede Ingilizete giddo Ayerlaande Sidaama dagge bire keeshshiti amaddinoti Sidaamaho kaa'lo assitinoti lowo kaayyo insawi afi'neemmoti gattino. Hatte ilama Ingilizete rayi giddo ba'e keeshshite gedenoonniiti qaalin budinsa nafa ba'annowa ilte ka'eenti fultinohuna ninkeno fula hasiissanonke. Budinke nookkihanna mayimmanke aana doyine ka'neentinni suusunchoho gamba hoongumma ikkiro ilamanke wolaphote asse abbine danfeemmona lowo geeshsha lowo geeshsha halaale coyi'rate ikkiha ikkiro mitto barra nafunni kade kaeenti nafu fule wolootu abbitino tetsiinubba agure kaeenti nafu alba assinoricho agure tiwo assannohano agure fulannohu lowo geeshsha dino yaate dandiineemmona Maganu uyinonsa wolqano ikko Maganu uyino fajjinonsa uyino kaayyono ikko coyi'rate wodanikkita fushshi'rate uyinohera manchu Maganu worinote qaaleeti hige fooleeti foolineemmohu. Hakkii sa'ne ka'neentinni Itophiyaho worroonni higge mangiste nafunni horoonsi're alba hige kaeentinni fulanno ilama hooga lowo geeshsha ninkera maarsitinonke. Hattenne nafunni saalleemmorenna waajjineemmore awunteemmore. Waajjineemmohu duuchu manni ninkeho waajjahu di di daye kaeentinni alli daye qarri gashshanno uurrinshubba gashshitanno siraatubba ikkikkinni hakkoye ninke mannaanti waajjinahuna konnira surrete aana loosa hasiissannonke. Dancha lowo geya galaxxeemmo kalaa Baqqala qixxaawonke harunsitinanni babbaxxewo bayicho heedhine hige hasaawu giddo xa ninke hasaambayi hee'noommohu laweyokkireeti xa'mono qollayihunna kayinni sorono heedhara dandiitawo halaale coyi'rate hasaambayi woyte ninke laooti coyi'nayi hee'noommona kayinni xaano lede coyi'reemmohu kuni foundationete laati framework kalaqate xintu gede xinta asse hanafatena soro heedhuro rodiimmate mimmito la'ne xa ninke duucha woytella afoo dixaandeemmo yinanni mimmito hemetenni calla heme calla sirkuleete assitanna ha'neemmo harumino lowo geya diayirrisawo Sidaamahono ikko ninkera personally dixaqqamawo coyeetina so'noyiwa hasaawunni suwisate ninkera koye giltsetenni fano ikkine noo coye hasaawatenni dagankerano ikko daganke qarrano tirate dandiinannihu hasaambiro gamba yine badooshshu ikke heereenna kayi Sidaamu daga woyi Sidaamu manna la'ahunni Sidaamu qarra la'ahunni hasaawa hasiissanke soro heedhuwa kuni sorote yine giltsetenni suwisa hasiissawo na hasaambooti hasaambo ki'ne widoonnino noo hedo xa kayinsummori no hakkii baxxiteetino more xa sensitivete yinanni heedhuro abbineenna hasaawu bude koye hasaawate giltsete hasaawate wolu wole dagano assitawo gede giltsete hasaawe eweli soreyo sammine ille ximbiiphine calla manni soro hasaambayiha ikkikkinni soreyo soro woy so'noyi soro woy gurupeteno ikko woy gashshootu mannano gashshootu aana noo mannano ikkiro woy Sidaamu wolaphora sharrameemmo yitawo uurrinshano ayetano ikkituro hattee soro xawinse ka'ne hasaambo yitawo hedo nooe ane personally. Kalaa Baqqala lowo geeshsha galaxxeemmo tenne qixxaawonke la'awo manninna Sidaamu daganna Sidaamu doni network su'minni lowo geeshsha galaxxeemmo. Once again dagge koyishshanke ayirrisse dagge oottonke xawishshira na teyo hasaawanke koye Goofimarcho woy xaphi assinummoro dancha lawaae woy baxxiteyo hedo heedhuhero woy sayisatto sokka heedhuhero hatte yaattora fajjeemmohe. Ane widoonni. Galateemmo lowo geeshsha. Anino ati atino almost mitteenni beeqqinanni hee'noommo hedo lawaaena ani maara ikkikkinni ane widoonni nootaati atino ate widoo coyidhanni nootto ane widoonni nooti moo raayinni ka'inota ikkitara dandiitawona tini anera raayinta dikkito anera anete beqqalete yine ka'neentinni lowonta uyinannikkiha lawaae Sidaamu hedo Sidaamu hakkiichira iilliro hatto ikkiha ikkiro woyya ikkawo yitaati nooetaati coyi'reemmohu. Hiittonte gede Sidaamaho dininke callaati Sidaamaho duucha ilama no. Duucha ilama kayinni konni wonaneemmo usuramanna badha qolle laanfete aana harate fulleemmorichira duuchunkura qeechu noonke. Annu annisihu qeechu noona. Konne qeecha duuchunku adhannoha lawaae. Duuchunku togoowa xaande ka'ne hasaambammokira dandiineemmona. Duuchunku kayinni addi addinni togoo assinoommo amaale togoo assinoommo hasaawa worreemmo wote anta tenne assinoommohura halaale coyi'rate ikkiha ikkiro no ikko alba no assinannirichira Sidaamu gamba yiino yaate hiro shiqanno gede ikkate Facebookete hatto wole wole gareeti duucha wole baara barano assoommotenni laeemmotina Sidaamu raana dilatto mitto xa'mooti ani lowo geeshsha tashshi yaannoeta xa'mo ka'inohu hatti xa'mono ati Sidaamu konni albaanni waannanta ise ane giddo keeshshituta xa'mo xa'mantehu lowo geeshsha tashshi yiinoeta ikkitino daafiraati kulaa noommohuna ati laoottori dafoommo hattenne raayitena ani kayi laoommotenni qole hasiissae no qoloommonona Sidaamu konni albaanni assino sharro mageeshsha ammanatto yitannote sharro ammaneemmota calla ikkikkinni konni ka'irano baantannirichi hasiisiha ikkiro baatate badhe higeemmokkita ikkitinotaati. Hattenne garinnino danchano ikko bushano ikko konne konne sorootto konne togo assootto yaanno nafunni kommente like ati ase Sidaamo assinoonniricho like no yiiha ikkiro fano laiha ikkiro gordu aana mitu bere mayino lawe manchu coyi'ranni Ihadegi koornisete aana heedhe la'annohu gede waajjanno geeshshaati Itophiyu manni iillino. Kuni Sidaamano dikkino halaale coyi'rate ikkiha ikkiro duuchunku Itophiyu manni waajjate giddo hee'ranno gede assitino. Waajjate waajja sa'neemmore ikkinoommona kayinni xa afi'noommo pilaatifoormubbanni afi'neemmore jawaatte yinanniha ikkiro ikkiro jawaatte konne asse yinanniha ikkiro ikkiro konne asse kuni gattino yinanniha ikkiha ikkiro konne gattino yaanno ilama kadde fula xaano hasiissawota ikkita lawaae na manni coyi'rate dikkino manniti noonke rayi hakkii sa'ne coyi'nannita ikkitata diitawo kayinni ninkera noonketi tenne assineemmohu manninkera shiimare liphi yee kaeentinni ille ximbii'le lae hiittoorichooti yaannoricho bushano danchano xaaxe kaeentinni la hasiissasi gede ikkino daafira togoonni adhaa gede sokka saysammora hasireemmo. Sa'uta aten konne Sidaamu doni sufote yinay network mayinay Sidaamu afiinni gaayita. Sidaamu doni mittimma Sidaamu doni mittimmate assitanannire assattore lowontanni Sidaama lainohunni konni ane roorte egentorna aneenni affino ilamano hala'linshe ka'ne ha'neemmota raayamora dandeemmo. Hakkii sa'ne ka'neno mittunna lamu yaannota mittu yaannota callano ikkikkinni duuchu gamba yine ka'neentinni raa kalanqe torbate iillineemmowa hattoorichono qixxeessate tawoti nooe. Lowo geya galaxxeemmo. Assinoommori shiimare dikkino. Assinoommo Maganu maassironke yineemmo. Galaxxeemmo lowo geya kalabakkali wolu yaattore diro koye gundeemmo lowo geeshsha macciishshitinonkehura tenne harunsitinohura lowo geeshsha galaxxineemmo. Woy kalabaqqali ledono ikko wolu manni ledono woy babbaxxeyo garinni hinge xaandeemmo geeshsha keeru keeshshonke. Maganu maassiro'ne yeemmo keerunni.